poste? Ouais, toujours. T'es déjà venu au Téléthon? Eh oui, il a marqué. Non monsieur, c'est une soirée privée, ça va pas être possible. Ça va pas être possible. Ça va être possible. D'accord, merci. Ouais, ça va non plus, hein. Ça va, hein. Ouais, c'était bien. Ah bah oui, bah. Non, c'est bien. Bah, il y a un bouton pour la lever, donc on la lève. Hein. Touche pas. Ah oui. C'est les chapeaux aussi.